Hi there, welcome back to the channel. दिनैनि बे भिडिअ'आ गमनि रिपर्टनि सायावनो बानायनाय नैथि भिडिअ'। नोंथाङा जुदि सेथि भिडिअ'खौ नायाखैबा नायनो हागोन। नायनाया मोजां जागोन। मानोना सेथि भिडिअ'आव जोङो गोदान ट्राइब STBनि सोमोन्दै सावरायदों and overall structure ट्राइबेल शेड्युल ट्राइबनि स्ट्राक्चार इन आसाम बेनि सोमोन्दै जोङो बेयाव गुवारै सावरायदों। नोंथाङा नायाखैबा नायनो हागोन। गमनि रिकमेन्डेशना जों ट्राइबेलफोरखौ बबे लामाजों बोलांनो सानदों? जाय लामाखौ जों मोजां मोना थांनो सानाखै बे लामाजोंनो बोलांगोन नामा? ट्राइबेलफोरनि राजखान्थि मोन्थाया लासै लासै गोमारलांगोन नामा? BTCनि सोरखारखौ सोर दागोन? बर'फोर दागोन ना सोरबा ट्राइबेला दागोन? ट्राइबेलफोरनि सोलोंथाइनि रिजार्भेशन खथा बेबो लासैनो खम जालांगोन नामा? बेनि अनगायैबो ट्राइबेलफ्रा साख्रि बाख्रि मोननायाव गोब्राब जासिगोन नामा? ट्राइबेल बेल्ट एन्ड ब्लकनि हाखौ बे मोनद' हारिफ्राबो मोनसिगोन नामा? स' देयर आर मेनि कुवेशन्स जोंहा गोबां सोंथिफोर दङ। बे सोंथिफोरनि फिननायखौ जों दिनै नागिरनांगोन। जों नाजागोन जेसेबां हायो एसेबां जोङो बे सोंथिफोरनि फिननायखौ नाजागोन। गमनि रिपर्टआव गोबां चेप्टार्सफोर दङ। बे चेप्टारनिनो चेप्टार नम्बर 6खौल' जों सावरायगोन। बे चेप्टारावनो रिकमेन्डेशननि सोमोन्दै गुवारै सावरायदों आरो बे चेप्टारनिनो सेक्सन 6 जोबोद इम्परटेन्ट जोंनि थाखाय ST प्लेन्सनि थाखाय जोबोद इम्परटेन्ट। नोंथाङा बे चेप्टारखौ फरायनो दाबावदे। प्लिज किप वाचिं, नायलांबाय थादो। चेप्टार 6नि फार्स्ट पेजावनो लिरनाय दङ राइट्स एन्ड प्रिभिलेजेस। थाखानाय STफोरखौ माने जोंफोरखौ फुल प्रटेक्शन होगोन होननानै ससिय' पलिटिकेल, इक'नमिक, कालचारेल आरो एजुकेसनेल। आंहा मोननै कुइसन दं दे। टिराप ट्राइबेल बेल्ट एन्ड ब्लकनि हाखौ मानो नन ट्राइबेलफोरनो होखो? नन प्रटेक्टेड क्लासखौ मानो प्रटेक्टेड क्लासाव सोनानै होखो? बेयो मोनसे प्रटेक्शन नामा? ट्राइबेलखौ प्रटेक्ट खालामनायनि बेयो मोनसे एक्टिभिटि नामा? फार्स्ट कुइसन। सेकेन्ड कुइसना जाहैदों 2019 मायथाइयाव गौहाटी हाइकर्टआ मोनसे अर्डार होदोंमोन। ट्राइबेल बेल्ट एन्ड ब्लकनि सिङाव थानाय एनक्रचारफोरखौ होखारनांगौ होननानै अर्डार हरदोंमोन। दिनैसिम मानो होखाराखै? एभिक्सन जायाखै मानो? आसाम गभर्नमेन्टआ मानो एभिक्सन खालामाखै? बेयो मोनसे प्रटेक्शन नामा? That is my second question. Okay, let us move on. Chapter 6.1 बेवहाय classification of STs in Assam होननानै बिथांमोना फोरमायदों। जों मिथिखागौ जोंहा STP दङ प्लेन्स एन्ड ST हिल्स दंखायो जोंहा आरो गोदानै ST भेलि बिथांमोना दानो नागिरदों। But interesting point here is बिथांमोना लिरदों ST Valley, STVआ only for the 6 communities. माने बे गासिबो 6 communities will come under STV. So there is no mix-up. So STP, STH and STV, right? आरो बिथांमोना लिरबावदों this structure will allow reservations in the parliament for the new category. Okay. The legislative assembly. आसामावबो legislative assembly दं आरो जोंनि BTCआवबो legislative assembly दं दे। And local bodies to be reorganized without reducing the current entitlements of STP and STH communities. So BTCनि एसेम्ब्लियाव काउन्सिल एसेम्ब्लियाव जोंहा दा ट्राइबेलफ्रा 30 सिट्स दङ। बे सिटखौ बिथांमोना मोननाय नङा। That is the meaning of this. थिग बेबायदिनो पार्लियामेन्टआव बिथांमोना सिट मोनगोन। आसाम लेजिस्लेटिभफ्रावबो सिट मोनगोन, लकेल बडिफ्रावबो मोनगोन। नाथाय थाखानाय जे ट्राइबेलफोर दङ दा STP एन्ड STH नि सिटफोरखौ बिथांमोना मोननाय नङा।
That is the promise. Alright, let us move on. Now, 6.2.2 Bob Bithamana leading creation of a distinct ST Valley category. Now, how this category will be created? Be category sir haria thagan bini somoन्दै लिरदों. Ahom, Sutia, T tribes and Adivasis, Koch Rajbongshi, excluding Golpara district, undivided Golpara districts. Okay. So all these four categories, four Haripra, big category of Thagan. Why only four? Why not six? Six Letuman. Why only this four? Why not six? That is the question. Okay. Bitang mana ama mungkin? Bitang mani this particular category je kedan banajing that is applicable to state level employment. Be category ko lanani bitang mana state level awo sakri manna hagan, educational institution rawo manna hagan jaiga, reservation thagan, are political representation with thagan. Assembly of parliament bitang mana bungkane. Okay, manna hagan under this particular new category. So I am telling you again, why only these four communities? Why not six? Chapter 6.1 na 6 category, 6 communities. But here, why only these 4 communities? That is the question I have. All right, let us move on. Chapter 6.3 outlet naidungo political privilege for the existing tribe. Very, very important. Kokraja Lok Sabha, Dipu Lok Sabha, be mani sita dani existing tribal pani takai lock janani thage. Nobody can change. Only these tribes, current tribes pralone, jafra existing tribe tungo like Bodo, Karbi, other tribes, jafra ST category tungo bisherlo compete kalam hagan annani pungnai jane bihai. Will be reserved permanently for the existing ST through a constitutional amendment. But there is some condition here. Constitutional amendment. Constitutional amendment kalam nani because lock kalam nani. This is very good for the existing tribes. Okay. Again, it's a promise. All right. Let us move on. Chapter 6.4 Recruitment and Educational. Okay, ST Valley category will have separate reservation quotas with distinct rosters and vacancy registers for all the state government recruitments and educational institutions. Separate quota thagan ST Valley ni thagai. Okay, so no worry about that. Existing STP and STH quotas will remain fully protected. Mix up jane no ade jeng hada 10% no STP ni thagai reservation. Asamo 10%. Or STH 5%. So with this 15% will not be disturbed for the existing STs. Alright. Alright. Let us move on. 6.5. Chapter 6.5 of the implication for central government reservation. Yes. The Assam government environment out Hanai Patralo already. Let us talk about central government case. Bayau mawadi mohar lagan belakangnya. Okay. Central government now jengha manselo tribe to ST to that is ST only ST no STH no STP ya no STV only ST category dong de. And Assamao banaini sandeng mentam STs. Okay. Now what will happen? Let us see. Chapter 6.5 on many implication ko on elaboration. Okay. The GoM group of ministers believes that Assam as a whole will benefit if the 6 new communities also compete within this common national ST pool. Perfect. Be GoM je recommendation edeng bitangwana central government
जेबो खालामनो हाया that is why सेन्ट्रेल गभर्नमेन्टनि खाथियाव बिथांमोना जेबो बुंनो हाया जेबो खालामनो हाया सेन्ट्रेल गभर्नमेन्टआव एसटिफोर दङ आसाम गभर्नमेन्टआ सेन्ट्रेल गभर्नमेन्टनि बे एसटिफोरखौ जेबो सोलायनो हाया आसाम गभर्नमेन्टआव मोनथाम एसटी केटेगरि बानायबाबो एसटीएच एसटीपी एसटीवी भ्याली बानायबाबो सेन्ट्रेल गभर्नमेन्टनि पुला मोनसेल एसटी ओंखायनो जेन्नायखौ मिथिखानानै जिअएमआ लिरदों दानि जे गोदान 6 कम्युनिटी बिसोरबो सेन्ट्रेल गभर्नमेन्टनि एसटीपी इट्स ए फुल एसटी फुल जोंनो कम्पिट खालामनांगोन होननानै बिथांमोना लिरदों 100% there is no separation only one ST मोनसेल category दं सेन्ट्रेल गभर्नमेन्टआ so any reservation central government reservation whether it is employment reservation institutional educational reservation बे मोनसे फुलजोंनो बिथांमोनाबो बयबो बाहागो लानांगोन कम्पिट खालामनांगोन होननानै बे चैप्टाराव बुंनाय जादों All right chapter 6.6 ST plains category मोनथाम हारिखौ बे चैप्टारनि गेजेरजों ST plains categoryआव सोनो नागिरदों Moran, Motak, Kos, Raspungsi within undivided corporate districts. Now the question is first 6.1 section of the बिथांमोना बुंदोंमोन STBआ गासिबो 6 हारिफोरनि थाखाय but here is a contradiction it's a very contradicting right their inclusion in the existing STP list does not have much opposition from the existing STP very interesting and surprising statement बिथांमोना लिरदों दानि STP फ्राबो बिसोरखौ बे साथाम बे मोनथाम हारिखौ STP आव सोनो थाखाय अपोजिशन गैया हेंथा होआखै much less very less opposition होननानै बिथांमोना लिरदों दा बिथांमोनखौ जों ST plains आव सोयोबा they'll enjoy all the privileges that we have today बिथांमोना ट्राइबेल बेल्ट एन्ड ब्लकआवबो हा लानो हागोन FRA 2006 एक्ट बायदियै बिथांमोना हाग्रायावबो हाग्रानि हा लानो मोनगोन बेनिफ्राय 6 शेड्यूल बडोलेण्ड BTC बेफोर जायगायावबो हा लानो हागोन that is what I believe I'm not sure बेखिनिखौ आं बुजिदों okay नोंथाङा मा सानो comment sectionआव लिरनो okay let us move on last chapter section and जाहैदों chapter 6.7 status of tea garden communities बिथांमोना दा मोनसेबो स्टेटास होथ'वाखै दे I mean tribal status ST status होथ'वाखै मा लिरदों 35 communities should be included in OBC immediately OBC सो होनो नागिरदों an interim measure it's a temporary measure selected subgroups may be considered for SC or ST status in future selected out of these 35 communities नि गेजेराव माखासे subgroup बिसोरखौ SC नङाबा ST होनायनि मोनसे माबा राहा लागोन कन्सिडार खालामगोन इन फिउचार इयुनाव होननानैसो बुंनाय जादों All right these are the privileges and rights and impact on the existing scheduled tribe All right जोबनायाव आं मोनसे observation बुंनो सानदों बे डकुमेन्टनि सेक्सन्सफ्रा स्पेसिफिक्स नङा दे that means detailing बारा नङा it is at a very high level you can say 35,000 feet levelनि information detailing होआखै दा बे डकुमेन्टखौ जुदि एग्री खालामनांगौबा आं सानो जोंनो detailing नांगौ ओंखायनो आं गोरों गोराफोरखौ रिक्वेस्ट खालामो detailing बि more detailing very specific बि होमबाना जोङो बेखौ आरो नायबिजिरनो हागोन मोजाङै नायबिजिरनो हागोन All right now गुबुन मोनसे बाथ्रायानो जाहैदों आसामनि बेलायाव गासिबो STफ्रानो सेपारेट खथा थागोन रिजार्वेशन थागोन that is clear so जोंनि दानि ST plainsनि एबा
ST हिल्सनि जेसेबां खथा दङ रिजार्भेसन खथा दङ साख्रि बाख्रियाव इनस्टिटिउसनफ्राव एजुकेशनेल इनस्टिटिउसनफ्राव बे बिब्दिनो थागोन जोंहा 10% मोनो ST हिल्सफ्रा 5% मोनो बे बिब्दिनो थागोन नाथाय मोनसे कुइसन दा जोंनि ST प्लेन्सआव मोनथाम हारिखौ सोनो नागिरदों होमबाथ' जोंनि ST प्लेन्सनि खथा नाम्बारा बांसिन जानांगौना it should not be 10 it should be more than 10 right it should be more than 10 बे नाम्बारखौबो बिथांमोना लिराखै रिकमेन्डेसन that is why I am saying it is at a very high level specific नङा okay now central government बेलायाव there is no change in terms of साख्रि बाख्रि in terms of educational institution there is no difference change जायाखै दे जेरै जोङो दा ST हिसाबै कम्पिट खालामो गासिबो आसामनि मोनथाम STफ्राबो सिंगल ST जानानै कम्पिट खालामो now what is the downside of this downside आनो जाहैदों जोङो stronger communityफोरजों फाइट खालामनांगोन now we have to be stronger now if we are not stronger we are going to be defeated so we need to be strong and stronger so दिनै एसेनोसै thanks for watching गोजोन्थों I'll see you in the next video take care bye